Zará siyasot gorér, taráre kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ei cúnali zomin sára manúic ar hotodin bacomon tákibo Allah. Ai Allah, ek ekzonor nosol ek ek rasta di dhuker goi, kiyór nosol Kiristan, kiyór nosol Yahudi boni ar goi. Ai Allah, nizor decót wafes diyóre kalimar potaka jhanda uraibar toufik do Allah. والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Hé Allah, gunáhgar banda, siyakar bodkar banda, onor cáhi dorbaror mazé hát uthai Allah. Hé Allah, cukkurbaror din jumar nomaz foranor fore Allah, boro boro gunáh mazé cámil óibar age age onor dorbaror modde hát uthai. Hé Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, dinot goijjí, ratiya goijjí, somosto gunáre maf gorí do Allah. Hé Allah, añárar bútore Allah sur goijjé de manúic tákit fare, dhañthi goijjé de manúic tákit fare, zena goijjé de manúic tákit fare, manúicor monot dilot hoctó diyé de manúic táki fare Allah. Hé Allah, añára to guná goróya, one to guná maf saile maf goróya. Hé Allah, one hoiyó de no, onor dorbaror modde banda zette hát tulibo, ekin eklasor sóhit zodi touba goródde óile, maf saádde óile, giriyazari goródde óile, cíkar goródde óile, normota deháidde óile, one maf gorí diban hoiyó de no Allah. Hé Allah, zedur maa boin ókkol hát tuille, musolliane keram ókkol hát tuille Allah. Hé Allah, añárar Maulana Shamsul Alom sáhebor cócur abba ór hát tuille Allah, Maulana Ubaidur Rahman sáheb hát tuille Allah. Hé Allah, alem ól, amir sáheb ól, mastor ól, daktor ól, tobligi wala hát tuille Allah. Hé Allah, añárar zindigir gunáre onor dorbaror mazé cíkar gorír, añára gunágar banda, añára guná goijjí de yían no. Hé Allah, ze guná manúice zane de óile añárare sendel loi zuare zuare somazottún bair gorí dibo Allah. Hé Allah, e bolokor mazi só zara zara hát tuille Allah, meherbani gorí añárar giriyazarir mikká zai, añárar normotor mikká zai, cíkaruktir mikká zai, añára goijjí de gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, añára zara ma hárai, baba hárai, janab Shamsul Alom sáhebor moto mayo nai, babayo nai. Ai Allah, fute waz fora diyé de, Maulana sábe waz fora diyé de, wazor moidanot zodi babar cehera dehá zaito, hoto kúci lagito Allah. Ai Allah, samne kurbanir mousum ayer. Ai Allah, kurbanir somoi goto bosór kurbanna gusto mare fuare loi, babare fuare loi, ai Allah. Ai Allah, e bosór kurbanir moto eto boro ebadot ma nai, baba nai, monor cánti nai Allah. Ai Allah, zara ma hárai, baf hárai, kiyór ma baf Arkanor sor zominot. Ai Allah, itarar ma babar koborore behestor bagan banai do Allah. Ai Allah, zara eçe rui de belai, eçiyar koborstanor bútore dhukai diyo Allah, beggúnor gunáre maf gorí diyo Allah. Allah, janab Muhammod Maulana Shamsul Alom sáhebottún mayo nai, babayo nai Allah. Hé Allah, ze ma babar wasitaye moulana bonibar suzuk óiye, tobligi bonibar suzuk óiye, mastor, daktor bonibar, mufti, muhaddes bonibar suzuk óiye. Hé Allah, ma baba eto boro doulot yián ziyada tákite buza no za Allah. Hé Allah, moronor fore zeéñtte koborostan borabor loi zai, sadal zabai dibo, tohón buzona táibo ma ar baf eto boro niyamot, yián age buzí no fare Allah. Ai Allah, meherbani gorí Allah, ma baf ze boro sompot yián buzí. Ar zarar hañsé ma asé, baf asé, kodor gorí banai diyo Allah. Ai Allah, añára zani buzíyore ma babore hosto donottú hefazot formai Allah. No buzí zodi añárar hotabattarattú lorosorottú ma baba zodi hosto fai táke, ai Allah, e ma babare maf gorí dibar moto zoggotaban banai do Allah. Ai Allah, janab Maulana Shamsul Alom sáhebor mar deká nai, babar deká nai, mojlisot hoto manúcor cehera dehá zar, honokiyór cehera babar ceherar sáte mil nai. Ai Allah, hoto bura maiyafuain somazot dehá za, honokiyór cehera mar ceherar sáte mil nai. Ai Allah, ma babar dukko bedona kolbor bútore loi hát tuille, aziyar nurani mahfilor waze dai tarar koboror bútore jonnotor surak gorí do Allah. Ai Allah, ibar bibir gunare maf gorí diyo Allah. Ai Allah, ibar ór órir gunare maf gorí diyo Allah. Ibar dada dadi, nana nani, egana ustil zara kobor bacinda óinne beggúnor gunare maf gorí diyo Allah. Añárar dada dadi, nana nani zara koborottún sai deikké bála lager Allah. Ai Allah, ekzon manúic bebsayi bonibolla, mastor bonibolla, daktor bonibolla, tobligi bonibolla, mufti bonibolla, muhaddes bonibolla. Ai Allah, ma babottún aró dada dadir muhabbot aró beci táke Allah. Ai Allah, hono somoi babo nai, mayo nai, dada dadi, nana nani angul dóri dóri than di di modrasat foóñsai diye de dada dadi, nana nani. Ai Allah, Rabbul Alamin, añárar amol beggún diyóliyo, ma baf, dada dadi, nana nani hor gorí zara koborottún sai zaite, tarar koborore jonnotor bagan banai do Allah. Allah, añárare asmani bala, zomini balattú hefazot formai Allah. Ducmonor ducmonittú hefazot formai Allah. Ai Allah, ducmonor ducmonittún hedayot nosib gorí diyo Allah. Onor ducmon, bondar ducmonottú añárare hefazot formaio. E Kuranor mahfilore ta kiyamot jari rakíyo Allah. Mosjid, madrasa, maktab, tobligor morkoz beggúnore kiyamot foijjonto jari rakíyo Allah. Ai Allah, zedún mastor, injiniyar, daktor ókkol, tobligi, alem ulama hát uçáiye, ma bol hát uçáiye, hás gorí añárar e mosjidor imam sáheb hát uçáiye, dua saiyé de, ma nai, baba nai, Allah. Hái Allah, ze buzíye de ma lai, baba lai dua sa, hái Allah, e dua onor arco mohallat zai dakka no dibo ne Allah. Meherbani gorí imam sáhebor ma de babar guná só, Maulana Ashraf Shamsul Alom sáhebor ma de baba só, añára zara hát tulli ma baba nai, dada dadi nai, beggúnor gunáre maf gorí do Allah. Ai Allah, azgor Maulana Shamsul Alom sáhebor fuain nekkar, dindar, porhezgar banai diyo Allah. Zamai bou dormiyanor maze aró muhabbot, sahabiyana muhabbot, nobiyana muhabbot kayem gorí diyo Allah. Ekzon arekzonor hók adai gorí banai diyo Allah. Añára zara hát tulli añára ekzonor hók ekzonore adai gorí banai diyo Allah. Hái Allah, añárar lorasarattún zodi bibi hosto fa, bibir lorasarattún zodi zamai hosto fa, ekzone arekzonore maf gorí dibar toufik do Allah. Ar na hoi, kal kiyamotor kothin hácoror moidanor maze, galor maze gusto sára zalemor hátarot tiya foribo. Ai Allah, meherbani gorí añárare zulumi gunattú hefazot formai Allah. Maramari, doradori, haçahaçittú añárar fuaindore hefazot formai Allah. Ze musibot batacot gúredde dehá za, Allah, ai Allah, e musolmanottú hono sahara dá no zar, onor sahara sára. Ai Allah, maze maze one zatire forikká goró, forikká'r maze kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ai Allah, bina duse hono kiyóre hosur bointo no diyo Allah. Zara hosur bon Allah, tarare touba goribar toufik milai do Allah. Allah, añárar fuaindáinor harami jinisottu hefazot formai Allah. Ai Allah, zibone ekbar óileyo kurbanir moto ebadot goríya banai diyo Allah. Tokwa hásil goríya banai diyo Allah. Harami jinisottu añárare hefazot formai Allah. Halali babe bebsa goríya banai diyo Allah. Halali jinis di kurban doiya banai diyo Allah. Ai Allah, ai Allah, zara decolla fikir gore, mehénnot gore, sóhi torikale tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Zara siyasot gorer, tarare kamiyabi nosib gorí diyo Allah. Ei sonali zomin sára manúic ar hotodin bacoman tákibo Allah? Ai Allah, ek ekzonor nosol ek ek rasta di dhuker goi, kiyór nosol Kiristan, kiyór nosol Yahudi boni zar goi. Ai Allah, nizor decot wafes diyore kalimar potaka jhanda uraibar toufik do Allah. Za za zorurot lage dec faibolla, onor gaibi hozanattú bebosta gorí di manúic ólore toiyari loibar toufik diyo Allah. Ar zara hát tuli bout ki biyaraimma ma baf, biyaraimma fuain, biyaraimma cifaye kamile ajila nosib gorí diyo Allah. Ai Allah Rabbul Alamin, sára biccor musolman zara biyaraimma cifaye kamile ajila nosib gorí diyo Allah. Zara zulum gore zatire, e zalem ólore zulumottú hefazot formai Allah. Ai Allah, hed mazi, said mazi, bolok mazi, fulic, BDR, armi, RAB, APBn, fulic só, gerami manúic só, zara hát uthai beggúnor makasede hasanare fura gorí do Allah. Zoto mosjid, madrasa, morkoz asé, za za zorurot asé, ai Allah, fisonottún Cékor madrasa asé, muúnttún añárar Rohmaniya madrasa asé, arek dhátu Belal madrasa asé, zoto zoto madrasa asé, somosto madrasa, mosjid, moktob, nurani, furkaniya, tobligi morkozor zoruriyator onor gaibi hozanattú bebosta gorí do Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor tufaile añárar duare kobul gorí lo Allah. Sáhebe dawot Maulana Shamsul Alom sáhebor zoto monor acá, dilor acá asé, beggúnore fura gorí do Allah. Allah, ibar hóor hát tuille Allah. Ai Allah, ibar monor acá, dilor acáre fura gorí diyo Allah. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. بجود سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. برحمتك.